Thilpha le damna pe Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in, vannoi boina hahsatna, lungdon lungkham, hin le man mun tin gam tin a um hen lang, boina jat chom chom in vannoi lo hen lang hijongle Pathen in achate taona sangjing Pathen in tuni chan geiya damna le phat pha hoi peh uva. Tuni tupa Alfred Ginminlal birthday mang dinga mi hiti jat, api apu te, anu apa te ho, a u anao te ho jouse, loi pai te ho jouse jong Pathen in damna eipeh uva, kipana thanom tah a, chulai muna ikisuhkhom thei jal uvin, hichan gei ipu ipa Pathen thangvahna vel vel in kahin pe in, hoilai chena che jongle, hiche Bible hi akichoi jinga, Pathen kipuisah jinga, hiche Bible thu a Pathen thu ho hi kipuisah jinga, hinkho aman peh to theina dingin, itaona bou jong geldoh tin aman jong, hiche hi atup le hi doi, adoi hi jing jing dingin, Pakai min in kahin seidoh thei hinte. Hiche maicham hi tuni nikho a birthday imanpi pau Alfred Ginminlal a dinga tuni lha a maicham kahin luidoh thei hiche hiti jat chu hin tin, kei phat hiche chu tin hing hin a seikhel seival lam phat jongle Pathen min kingaidam ute, hichan chu kahin phat man hitante. Kipa umin, amasapen in hitabang chapa atahpen Pathen in gouchin dinga eipeh chapa atahpen Alfred Ginminlal kum 10 alhinna pen chanpha chan gei imusah u Pathen amasapen in kathangvah in, anina dingin tuni lha a chapa Alfred nahin, keiho insung ngailutna jal a hung kalsong nu le pa te nahiuvin, chuteng tahle katohkhompi kachunga lamkai ho ahin, chuteng tahle houbung sunga houbung nu le pa te ho jouse, lamkai ho jouse nahiuvin, chuteng tahle tuni lha a dinga deichom a hiche program a dinga Pathen vahchoi la eisahpeh dinguva artist ho, ingailu ho, kana koukhom ho, naho jouse nabonchakeuvin, chuteng tahle mipi ho ahin, nabonchauvin nachung cheh uva kakipana le kajanau salam apa khat hinan kahin bol e. Kakipah in, kagel phah louvin, neingailuvin, tuni in hiche program hi keihon hichan geiya mihem ahilouleh ingailu diu hi uminte tia jong kana gel lou u ahin, hijongle loi le pai te, nu le pa te ho, naho jouse ngailutna kachang uvin, naho jal in program jong lolhingsel in amun le aphat tah in ium thei uvin, chuteng tahle amasapen in, ipi jeh a Alfred Ginminlal hi mi sanga thupi jo jong kahipouvin, mi sanga chingjo, themjo, neijo jong kahipouvin, hinlang hijongle ipi jeh a hi birthday program hi hichan geiya hi nu le pa in ngaikhohna kahin nei lhon a, kahin gon lhon ham ti hi neocha khat abul lang hin sei inge kating, kana sei ana ja jingsa jong um intin, aja nailou jong um u hitin. Ama hi pendol ahin, atahpen, keini cha dinga atahpen ahin, ahina ban ahin, ahung pen a pat ahin, tahsa damtheilouna anei in, TB ana vei in, doctor jouse ana kichotpi in, nikhat le doctor mun thum kakhel nau jong um ahi, genthei anu toh hin kana thohpi ahin, sun le natong a kakon a, jan le anu jong hi numei ahi vangin, naodon eiho hi bolkha behseh lou ahi jeh chun, ahung kiphin tahtah teng le hen, hin veo, hin oijo ti jeng a hoi ipi doh ahi. Ahinla ken jong lal heh jong leng, cha masapen ahina toh ngailutna jal chun kapu in, kapa chun kakijan oi ji lhon in, ka oi teng le last upai a, anatna la kihelou, adammona la kihelou, ahilouleh ama chu la kap kiphin phin jing, alona ji umlou teng ahile hen, ka oi jin, pa kanao hi damsah in, tin kana oi jin, kachapa hi. Hichan geiya chu chapa hi damdoh jou dinga jong tahsan hilou leuva hi, ana dammo ahin, kum 1 ahung lhinna birthday hin, Pathen henga Pathen henga taopi dingin, U te ho khat kakouvin tunia kon dinga eipanpi pa hi ahin. Pastor Evangelist jong kati pouvin, Pathen henga, Pathen tahsan chate a dinga, ima himo poi ti tahsanna jalin, kana kouvin, hiche birthday jou a pat chun Pathen jalin, atahsa hi anatna ho jong hung kihe in, ahung kijan touvin, tunin Pathen lungset in, kum 10 lhinna birthday ho ihin mang tou thei uvin. Hiche na kikah lah hin, hiche gentheina hahsatna ho chu, doctor a iche dinga hijongle, mi gari kihol a, iloi ipai gari kithum a, thao jong kisun joupi lou ahin. Ahinla dammona chung hijeh a chu iloi ipai neipi ahin. Tuin Pathen jalin gari ho kinei vangin chulai kadinmun u chu hahsa lheh tah ahijeh in, genthei tah a, hichan gei Pathen in eihin puina pau hi tunia mipi hetna khatvei kipa thu sei kanop jeh uva kahin gon u ahi ti pa hi. Amen pen a nei geldohpi diuvin kahin seidoh nomin, chuteng tahle anina ama hi, hitia chu school ahung kai pat na, hiche aim and life ho tabang kidoh a, mi ga kidonbutpi thei ahi a chun hinge tua jong chun alunggel chu ipi kahung hi dem, khuti kahi dem ti jong chu imacha chu ahi ding tahle lungput tah jong chu kisei thei nailou maithei ahi, hihenlang hijongle, Pathen lungset jalin api apu ahin, anu apa in thei khamkham a, ana kikaihoina a, nang hi ipi nahi ding ham nalet phat le ti hi ahin. Aman jong chapang lunggel hijongle, kei kapu tabanga thempuna katoh ding, Pathen thempuna katoh ding ahi, Pathen natong ding kahi ti hi. Aman akamchang tah a ana sei a chun, nu le pa in jong, hichea kon chun, api apu in jong, akikipah in, leiset a chu kana mantam chu aumpoi ti hi kasan dan u ahin. Hiche jeh a chu tunia hin, koi tabang ham khat in nu le pa in ideisah dan a chun ichate hi, service dingin jong dei hitin, ipi a ding jong dei hitin, idei dan kibang lou ding ahi nai, hihenlang hijongle ama in, hitia chu ama tah in, kei kapu tabanga Pathen lhacha ding kahi atile apu hi houbung upa ahin, Pathen a dinga ordination chang khat a kapu tabang kahi ding ahi tia ahile, hiche jal a chun anu le kei hi kahin, api apu ahin, anu len apa len teni ahin. Keiho insung pumpi in ama hi Pathen in pha asah ahile, nikho khat le Pathen natong dinga, lekha, Pathen natohna dinga simkham ahin simdoh tengle, Bible hung, college hung kai a, Pathen natonga, aban bana hung chal dinga hin deisahna sangtah kinei a Pathen henga kitao jing ahi. Ti chu tuni lha a Alfred ngailu a hung kalsong jouse nei hetpi diuvin kahin seidoh nomin, chuteng tahle tuni in, keiho insung hi jouvin kasei tan, lhinglel lhasam kahiuvin, hetna chihna koima pha jong kahipouvin. Hihenlang hijongle hitabang thil hi tunia kum 10 alhinna birthday hi anu le pan hitabanga u le nao ingailu ho toh mankhom ding. Hiche jou teng tahle ama lolhinna, achama in kigon ham ahilou ahile tua isei ho Pathen lungsetna jal a hung lolhin jou teng lang le iman kit u tilou a chu hitia mi hetna ahiloule u le nao koma hung kimanpi jou lou, jou talou ding ahi jeh a chu. Tuni lha hi deichom a iman u ahi, ti toh chun kahin seidoh ahin, hiche na bana, hiche chu Alfred birthday ahung kiman dan thu le ama a background chomlam thei pen a kahin sei hi intin, tuni lha hin keiho a dinga phat dang kanei talou ding jeh in, ingailu ho chamkim tah in hin sei jou hijongle, alhangpi a eingailu uva pan hin la ho, ga seidoh thei ho phabep khat hin sei inge kating, kasei lhinglel, ipi a um ahi a jongle, eini kingaithem diu, kasei tabang banga eini gelpi diuvin amasan kahin sei masa in, program jong hi phat sot tah kona chu man ding ana kigel henlang hijongle, a program tah tah gonna ding phat hi urgent deu tah kahin gon kit u ahin. Kei hi toh ding, tohdoh kinei lou vang hin phat jouse a kiboi hi jeh chun, imacha kaboipi man poi, anu in be teni toh, ajol teni ho toh, api apu ho toh hung kihou khom uva hin gon u ahin. ni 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 thum kah hin gonna program ahin, hichea hin u le nao in ngailu thei uvin, tuni in neh le chah sema hung kisaboi tu le be ho ahin, chuteng tahle ngailutna jal a loi le pai a hung pang jong aumin toh le tham ahin, chuteng tahle hiche lai muna camera kap ho ahin, Pathen vahchoi la sa dinga kagon uva phat mun tah hin lopi ho ahin, toh le tham a ima jouse a naote ho jong tuni in hiche lang jong khon nen ding ahin kathehsah ngim sel uvin, aban teng tahle in lang ahin, hilang ahin, hiche kin kimanna ding ahin, toh le tham a hung kisaboi ho jouse nachung uva kipa thu kahin seiyin, chuteng tahle hiche toh le tham guh keu hilouva, tuni lha sound iman u jong hi apaneo, Mangneo in, Kipgen venga Mangneo in ken kapohdoh ding ahi, atin. Hijeh chun anuneo le apaneo in ahin podoh lhonin, amani chunga kipa thu isei uvin. Chuteng tahle adang dang jong hi Alfred hi keiho insung mi a dinga thilpha bol joulou, ahiloule thilpha tongdoh joulou, seidoh joulou, lhasam pen hijeng u jongleng, gift bol tampi umin, houbung langa konin jong aban ban chan department jouse in gift neibol uvin, chuteng tahle api apu ahin, mun chom chom a kona hetphah thei chan, tunia hin hichea kapan ding ahi ti tampi umin, chuteng tahle hichea nunga kitah banner hi apamin, Alfred family a ngai umin, aman ahin sempeh ahin, chuteng tahle chulaiya cake hi Bravo, Alfred family a chu Bravo kasah uvin, amin ahile U Thangboi ahin, U Thangboi family in hiche in sempeh u ahin, chuteng tahle thil dang dang a toh le tham a hung kisaboi, ga min phah khah lou, atamjo um nalai ding hin, decoration hin bol ho hi, amen jong chu ijat ham um nai in, hijelang jongle amin ga sei in kating le kasei khel um ding hin, aboncha kei chung uva apa khat hina in kipa thu kahin seiyin, ijou teng tahle hichea kipa thu a kahin seilhing lal ho chu bepan kipa thu seina phat le eihin seilhingpi diu hintin, chea chu kaseilhing lou um nalai jongle kihetthem diu hi nalai intin, keiman achom thei lam pen a phat kahin man le kipa thu kavel din lou ding jeh a kahin seina hitijat chu hintin, chuteng tahle achaina keiya dingin, Alfred jong itaonauva, tunia anu le apa, api apu in kadeisah u le aman jong akamchanga aseisa, Pathen natohna ding hi, atohna ding mun le aphat alhun tah a asin, tuni lha hung kalsong khom ho jousen itaonauva ana geldoh jing ute ti chu achaina pen a apa in ngaichatna le taona kahin nei hintin, tunia hung khom ho jouse naboncha chung uva, Alfred family, Alfred insung le Alfred thakhel in naboncha chung uva kakipana kahin phong e, hichan chu kei phat hitante, seikhel lhinglel um le kingaithem ute. Pathen vahchoi la eisahpeh ding uvin, Pa Thangcha phat kahin pe e. Pathen loupina dingin aman angainom a pina sei, Zion khopi la kasem chu hin sai. khopi nom lhatsate lenna. Kelkoi lungchung a vah jing jing. Kakipah e, loupina Pakai chang. Pakai Pathen tuni nikho in nalungsetna kachang uvin, kum 10 lhinna birthday kahin man u toh kilhonin, neocha hinkho ahi laijin Pakai alunga angaichat le atup ipi ham tia anu le apan ana doh laijin, Pakai nangman khanletna napeh ahile alunggel a chun nangma natong ding kahi tia akama naseidoh chu tuni chan geiya anu le apan jong ahin juipeh a, api le apun jong kahin juipeh uva, tunia jong Pakai nangma loupina ding le naphattheiboh channa dinga hiche kamchang le ogin ho jui theina laiya neikoi ho jeh in nakoma kipa thu seiyin nang kahin thangvah e. Tuni janin Pakai hiche amaicham hi phattheiboh inlang, Pakai nalengna ahin topna ding, nalengna tong thei dinga nahin semdohna, Pakai pilhing chanpha nahin puidohna maicham hi dingin jong nakoma kahung tauvin ahi. Ka Pau hingjing ka Pathen, tuni jan hiche maicham hi tahsa le lhagaova apuitu a pang dingin nangin phattheiboh dingin nakhut a kahin lhanin ahi. Pakai nalhachapan kadeisah ho jouse nangma deisah hung hi a, naphattheibohna thalheng tah a hung chan theina dingin nakoma kahung tauvin ahi. Loupina jouse nangma hin pein, hijeh a chun nangailutna thisan thengtah a neihuhhing u Pakai Jesu Christa mina koma kahung tauvin ahi. Amen. Amen.